Запорижье атом электростанциясынан бүтінлігі бір қачкере бозылған. МАГАТЭ тешкілетінің баш мудирі Рафаэль Гросси станцияны зәрет еткен сон бойлы нәтижеге келді. О станция территориясында бұлынғаны вақыт патлаулар пек яқын яңғырайды деп қайдетті. Гросси тариф еткенне көре миссия азалары станцияның мұйым олған қаза системалары ве диспетчер одасыны бақып шыққан. Енді миссия азалары техники аспектлерінің талеліні япмалы. Гросси қайдеткенне көре миссия азалары Запорижье атом станциясы территориясында қалажақ. Вочевидь, станція і її фізична цілісність були неодноразово пошкоджені навмисне. У нас немає можливості це оцінити, але це реальність. Я був з українськими співробітниками протягом всього дня. Звичайно, вони перебувають у складному становищі, але вони мають неймовірний рівень професіоналізму. Ишгалжилер станция хадимлерінен тек Русарбелері Верос атом хадимлерінің иштирагы ile лаф етмеге рұқсет берген. Бұны Суспильный телеканалына станция хадимы тариф еткен. Оның сөздеріне көре ишгалжилер МАГАТЭ мутихассыларыны андарус женкеверлері дегелде радиологик, химияви ве биологик қорчалаф арбелері бұлынғанында ве станцияны Украина арбелері ұжым еткенінде қандырмаға тырышқан. Гроссиге есе ишгалжилер айлана айны ерлеріні көстеріп жүрген. Энергоатомда қайдеткенлеріне көре ишгалжилер атом электрик станциясында олған вазиет бойынша ялан айта. Анда қайдеткенлеріне көре рашистлер МАГАТЭ незаретчілеріні рус арбелері бұлынған кризис мерkezіне ойледе кечірмеді. Бұнен берабер станция территориясындан рус арби техникасыны шығармағанлар. Украина президентінің фікіріне көре ишгалжилер мұйым миссияны станция территориясы бойынша кезінтіге чевырды. Президент МАГАТЭ yolbaşçısından станциядан арбилер ве техника шығаралмасы чағыруыны беклегенін айтты. Головне, щоб була воля зробити саме об'єктивні висновки, постійні обстріли, присутність російських військових та зброї на станції, знущання з українського персоналу і намагання віддати станцію під управління представників Росатому, які взагалі не здатні до відповідального ставлення до такого об'єкту. Ось це причини загроз. Литвания бірлешкен миллетлеріні станция территориясында халқара полис құбетлеріні кірсетмеге чағырды. Вильнюс атом станциясы қорумасында фаал иштирак етмеге азыр. Оны Литванияның полиция комиссарияты баш мудирінің муавины бірлешкен миллетлерге кірген девлетлерінің ұқық қорчалайжы органларының yolbaşçıları саммитінде қайдетті. However, it has to be taken into account that there are 4 nuclear plants on the territory of Ukraine. Хоча деяким країнам війна в Україні може видатися далекою, ядерні інциденти ігнорують національні кордони. Російські війська контролюють та використовують у військових цілях одну з 4 атомних електростанцій в Україні. Зберігають там військову техніку та боєприпаси. Це може мати більші наслідки, ніж навіть вибух атомної бомби. Аварія там становитиме загрозу навіть для найвіддаленіших країн світу. Венадaki халқара тешкілатлар темсілжілігінде олған тежавузжы девлетінің темсілжісі Михаил Ульянов Запорижье атом электрик станциясында даими шекілде МАГАТЭ тешкілатының 2 қадима қалажағыны қайдетті. МАГАТЭ yolbaşçısı Grossi бұндан evvel о станция еле даими шекілде бақ олмақ керек олғанына талап етті. Русия барышы қаққында аңламай, отек женк мейданында қаршылық күчіні дуя. Оның үшін күчлер Украина ве сербез девлетлер тарафында олмалы. Дүния Русияге қаршы құлланған санкциялар да күчлі олмалы. Бұны Украина президенті Володимир Зеленский Амбразетти халқара иқтисади форумның іштиракчілерінен қонышқаны вақыт айтты. Сила має бути і за бізнесом, передусім Європи. Репутація жодної з компаній не витримає променевої хвороби. Тож слід негайно розривати відносини з країною, яка пішла на радіаційний шантаж. І не чекайте катастроф,
Щоб ухвалювати рішення, переходьте до прогнозованих партнерів. Україна – такий партнер. Саме такий партнер. Украина майжилері рашистлерінің Авдеевка ве Бахмут yönelişinde ucumlarını urup kaytardı. Baştapta kaydetkенлеріне көре душман Бахмут tarafına Şark ve Cenüp'ten ilerlemeye tırıştı ama muvaffakiyetsiz. Aynı şekilde Avdеевка ve Krasnogorovkаны işgal etilgen Donetsk tarafından ucum etmege intilganlar kenede boşuna. İşgalciler ucum hareketlerinde artilleriya sistemaları ve uçaklarının ucum etken. На Донецькому напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському та Новопавлівському напрямках намагається покращити тактичне положення, здійснює вогневе ураження наших військ. Намагається сковувати дії підрозділів Сил оборони та не допустити їх перекидання на інші напрямки. Украина майжилері Херсоннан Львова қасабасы янында işgalcilerinin паром keçtini yok etken. Pivden operativ komandalığı haber etkенне көре, işgalcilerinin arbilері ve texnikası toplu olgan 2 yer ucum etilgen. Yerli sakinler Antonov Kopro yanında inşaat etilgen işgalcilerinin yanı keçiti raketalarının ucum etilgenini haber etti. Keçenleri Ukrayna arbilері Rusiya silah barlarını patlatıp 100'ge yakın Rus arbiyini öldürdü. Тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Вогневе ураження здійснюється з метою попередження введення в бій резервів противника, порушення його системи управління військами, забезпечення призупинення логістики противника щодо забезпечення боєприпасами та пально-мастильними матеріалами. Qaram mekteplerinde militarizatsiya ve saxte Rusiya vatanperverliginin teşviqatı, ballarına tecavüz edebletinin marşını ezberlemege mecbur eteler. Bunu Kerich'nin 9 sanlı mektebine qatnagan ballarının ana babaları tarif etdi. Sentyabrdan burunde ularga haber etkenlerine göre mektep talebeleri Rusiya milli marşını bazar ertesi konu yırlayacak. Onun için metinini ezberlemege mecbur etkenler. Rusiya marşını icra etmekten vazgeçken talebeler için nasıl cezalaf olacağını da belgilemegenler. Krimsos Ak Korçalaycı teşkilatı kaydetkenine göre işgalciler uyken sınıf talebeleri arasında Rusiya ordusunda hizmet etuf teşvikatını geçiri. Krimsos yol başçısı Alexey Tılchenko kaydetkenine göre sentyabrdan burunde Ahmedjet mekteplerinde geçirilgen vatanperverlik derslerinde işgalciler Rusiya ordusunda kontrakt ile hizmet etuvunun perspektivaları hakkında tarif etken. Дії окупантів порушують такі міжнародні документи. Статтю 51 4 Женевської конвенції, яка забороняє державі-окупанту примушувати громадян окупованої території служити в окупаційній армії, а також забороняє будь-який тиск або пропаганду на користь добровільної військової служби. Воєнний злочин – примус громадянина окупованої території до військової служби в окупаційній армії. İşgal etilgen Kırım'da yangınlar devam etti. Bugün Akıyar'da Yumashov bazarı yangan. Yangın sabah 6:30'da başlagan. Şaurma yapıp satılgan kiosk ve birkaç tüken yangan. Sebepleri açıklanmay. Tunevin ise Ahmedjet civarında olgan Ключи koyu yanında kuru otnen tarlalar yana başlagan. Күчлі ел ateş söndürülmesine keder etken. Ateş kaplap algan teritoriya artkan. Yangın söndürülmesine 69 kurtarıcı ve 23 yangın söndürücü maşına celp etilgen. Avgust'un 31'inde Kurman kasabasında da yangın oldu. Anda Добротsen azık malları tükeni yandı. Ateş andan megastroy kuruculuk malzemeleri anbarına da geçip, o da yanı başladı. Qara tutun Ahmedjet Jankoy yolundan korunuyordu. Yangın sebepleri öğrenilmekte. Одессада шиыр конына қайдеттілер. Думская мейданында тантаналы шекілде шиыр байрағы көтерілді. Тедбірде Русия башлатқан жеңте жанларны берген инсанларны аңып шиырның арқадашлары адларынен яңартылған абиден açtılar. Анда уч яңы ишарет пейда oldu. Майами, Майами-Бич ve Венеция. Evvel bu abidede Rusiya ve Беларусь шиырлерінің адларını алып ташлаған еділер. Можна сказати сотні красивих слів про одеський дух, місцеву культуру і традиції. Згадати цитати великих людей МНО, хто тут жив і творив.
Бо в історичній біографії Одеси багато складних і водночас яскравих сторінок. Але сьогодні я хочу подякувати всім і кожному за те, що бороните і відстоюєте Одесу. Переконаний, Одеса була і буде українською.